Атурнир аҵыхәтәантәи аиԥылараҟны еицлабуан Аԥснытәи Волгоградтәи акомандақәа. Ахәмарра аҽеиҩшамҭаз 42-23 ҳәа ҳахәмарыҩцәа аԥыжәара ргон. Ахԥатәи ахәҭаҟны еицеиԥшны ихәмаруан, аха ус шакәызгьы, 60-61 ҳәа асасцәа раԥхьаҟа иоужьны ҳамҵәышәмпыласыҩцәа ԥсшьара ицоит. Аҵыхәтәантәи аԥшьбатәи ахәҭа алагамҭаз ҳарԥарацәа ажәыларахь ииасит, инеишьҭарххны ҩ-мпылк ҭадыршәуеит, аха аҵыхәтәан рааԥсара рныԥшит. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ агеит Волгоградтәи акоманда «Родина». Иазгәаҭатәуп ари шкоманда ӷәӷәоу. Абар, ԥшьышықәсоуп дара ахраҿа хада рыманы рыҩныҟа ихынҳәуеижьҭеи. Гостеприимно, с большим удовольствием. Огромное спасибо ребятам, спортсменам, которые участвовали в соревнованиях. Я надеюсь, что мы будем встречаться ещё и ещё много-много раз. Спасибо. Аҩбатәи аҭыԥ агеит раԥхьаӡа акәны ари атурнир иалахәыз Донецктәи Жәлар Республика ахәмарыҩцәа. Ахԥатәи аҭыԥ Славянск на Кубани, аԥшьбатәи Черкесктәи акоманда «Эльбрус», ахәбатәи Аԥснытәи еизгоу акоманда, афбатәи «Температурный режим» захьӡу Черкесктәи даҽа командак. Есышықәса ари атурнир мҩаԥыргоит Аԥсны амҵәышәмпыл афедерациеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Иара убас адгылара анаҭоит амобилтә еимадара «А-Мобаил». Иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны амҵәышәмпылтә турнир ацхыраара шанаҭо апартиа «Аԥсны акзаара». Шықәсыбжак ҵуеит апартиа ҩаԥхьа аҽеизакны, амчқәа еизакны аусура иалагеижьҭеи. Уажәы ари атурнир аныҟала, ари Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ ахуп. Сергеи Уасил-иԥа Аԥсны акзаара ихьӡ узаҟәымҭхо иара ҳпартиа алидер иакәын. Ҳара иҵегьы ҳаӡбеит, сынтәа мацара акәымкәа, ари нахысгьы иара абри атурнир ацхыраара аҳҭалап ҳәа. Иреиӷьӡоу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкааз зегьы иранашьан Аԥсны акзаара аҟынтә аҳамҭақәа. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҭаацәа иаԥшьыргаз иҷыдоу аҳамҭа ианаршьеит аԥсуа командаҟны иреиӷьу амҵәышәмпыласыҩ ҳәа иалкааз Наур Логәуа. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахьӡала аӡбаҩ хада Александр Банников аҳамҭа ианашьан. Волгоградтәи акоманда зихәмаруа Волгоград ақалақь ахада Андреи Владимир-иԥа Косолапов, Аҟәа ахада Адгәыр Ҳаразиа аҳҭнықалақь 2500 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы адныҳәаларатә шәҟәы ианаишьеит. Официалтә хәҭа анаҩс акомандақәеи аиҿкааҩцәеи еидгыланы афотосахьақәа еицҭырхит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.